Ai Simao, tai pau a ia Petelo. Alongaule i alu e kaele. Ia o le a amata le tatou lotu aua le toe pisa. E ui ai le kaele logo vii. Ia a o le a amata le ta sauniga. O oe Isu mo ua tele lou leaga fa fiufiu i tagata ua uma tauga tautau le umokoka le ai se mea e gole lau sosoga sola e sola e se vave ioe se tui o siofia u vale ua sau nei le pose le iuga lua te tole Fata-moe oe i le taufose. Fose fose. Ia, malo. O lou ofuaga mo vai agafi o ofu ae. O le a faitau le tatusi. O le a faitau le tatusi e taua o le faataatia. Faataatia e lua lona mataupu muamua e faagata mai le tasi. A maua ona ta faitau feauauai lea. Faataatia muamua, Le ua i ai. a o lona fuaiupu muamua e faagata mai le tasi. Lea ua maua. Tausu. Ona po ia a o nofo le motu o tagata i lalo ae o le mauga i Kalevalio, sa valaau atu ai o ia i e le taeele. Ma e ua fa aso o ofu lona ofu. E faapea atu ai lea o laua ia te i latou ina tutuia ina o i le vai, auā o nisi lava e le i aai, a o nisi ua laulelei. Ona o mai ai lea o i latou ua faalogologo iā i laua e toalua, ua la tutū atu i luga o le mapuepue, ma lauga atu i le motu o tagata e toatele. Ona faapea atu ai lea o i latou ia i laua ia te i latou, Ina alu ia logovii ina taele, ua o te lagona ua manuleaga mai oe. O lea ua uma, Oe. ua uma. Ona faagata ai lea o le faitauina o le faataatia e lua. Alo ia lau susuga i le lauga e tapuai atu i le Ekalesia. O le autu o le tatou afiafi pei ona outou fofoga mai ai, o le faataatia e muamua a o lona fuaiupu muamua e faagata mai le tasi. O e le o taeele, ua manumanu i latou i le vai, auā e leai se vai vevela i Samoa nei. E ai le tagata lea ua pokia au. O le mea lea le tatou atunuu e ma le motu o tagata e toatele e maimau pe ana faapea na fai ni tou lotu tou omai ai. Ae ua galo ia te outou le Tama o i le lagi, ae tou te matamata i nei mea pepelo matou te fai atua. Ioe, ou te faafetai ai i le fetalaiga ia Molioo, o lo o na faia pea lenei mea o le ogaoga solo faapenei. Ioe. E momoli atu lau faafetai i le susuga ia Molioo aua ua alcohol atoa le tino, ona ou faapea atu ai lea i... A? Oe! Ona fiafia ai lea o le motu e tagata ma alalaga, faapea ai ua leva ona e oti i Amerika. Ae peitai ane o lenei faatoa tatala mai oe, ona faataga ai lea e te toe oo mai i si o tatou atunuu pele, ona ona faauma atu ai lea o le lotu a le Ekalesia i lenei taimi o le afiafi. Ona faapea atu ai lea o ia i le motu o tagata, o lou gutu fai tatala lava lena. Ua pei oe se fafine ua tatau ona fai sou papa. Aua o oe lava lenei o lo o e talaia lou oti i totonu o lenei atunuu o Samoa, a o lea lava ou te iloa le matou aiga o lo o i Faleapuna. Ua pei oe o Logovii i lou tautala soo. Ioe, le motu e o le tatou atunuu, ua momoli atu le matou faafetai tele i le tou tumutumu mai ma tou te le iloa faatatai faalelei tou vae. Vaai outou i le leai o ni tou ofu o e pito i totonu. Mea lea le fanau e, ia outou alolofa e fai ni tou ofu tailua i le pito i lalo. Ona tou o mai ai lea tou nonofo mai faapena pei outou ni fanau o ni tagata e le aoaia. O nisi o outou o na e fai na o tou mitiafu solo atoa, ae leai se ofu e kava ai lou sui lapalapa. Talofa e i lo tatou atunuu o Samoa, po o ni alo o ai nei tamaiti. Ia, ae le gata foi i lea, o la e tāupeupe lava si tamaitiiti i le fia ai i le susu o lona tina, a la e nofo lava ma aka, ae oti ai le pepe i le ma'i o le taua o le mole manava. Ia, ia manuia le tatou fetalaiga ia Molioo, ia aemaise le mamalu o le Komiti. Talofa. Ia, e sao oe. Ae a maua oe i le pepelo o Pekelo, ia, e matua e vavai ai lava. Ioe. Ia. E talu ai o lea sa fai le sula toga, lea foi la la ou toe faafeiloai malo mai fafo i si ou uso na sau mai Korea pei ona outou faafofoga i ai anapo. O ai na iluilu talotalo o le a tatou toe feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Manatu fiafia ua tatou feiloai fiafia e ui ina mamao le atunuu na outou malaga mai ai. Ua lagona e Samoa le fiafia ina ua e vaai atu ua e toe foi mai o lo o e soifua pea. Maua tala o oe o lo o e fesoasoani malosi i Saina ia faatasi ai ma Amerika i le fautuaina o le Peresetene. Ua outou tagai mai pei ua faalii i le Saina i lenei taimi o le afiafi. Ia, o lenei taimi o le a tuu atu i le susuga i susuga mai oe i fea foi? Pekela Ulukula. O e tolu ni au fai mai Ulukula na e vaai loa lea i lou luga, e? Te valaau atu ai i leoleo ia e ave oe i Tafaigata. Ia, o le a ea le tulaga o le mea lea e i ai nei le taaiga? I le a le tulaga o lea? Le taaiga. O le a le mea? Vai oe, o oe ua e mai. O au e i ai le mea lea ou te fia talanoa atu ai ia te oe le tiga. E a? O le mea lea e tupu, ua ou le malamalama o le paia o sia mea e oso mai e aia, oso mai e aia. Ua le iloa po o ai lea ma te nonofo, po o oe po o lou afafine. O le mea lea e tupu nei i le lua aiga, fai soo le lua pisa i le ao ma le po. Ua le lelei se ma momoe ma le loomatua ia oulua. O le pisa faaleulugalii, o misa faaleulugalii, a malosi lou aia. E tatau ona lua o te lua pisa gugu i totonu o le taigamu. Oi, A o le mea lea e fai, ua oo atu ai i tafatafa o le mamoega, o na e te lua pisa. E te lua faalavelave foi i le maua ma malologa ma le loomatua. E pau lava lou afafine leaga a ou tago atu e fasi ae sulu atu i o i le fale kele. Mai oe, aua e te vevela ua leaga e te lalelei a, o oe a le mafua ai na ta pisa. Amelia, Amelia. E le o au Amelia. O ai na toe suia lou igoa? O le igoa lea faaigoa ai au e o matua o Ame. A la ke wa ko o e nofo faaopoopo e le lia, e le o au se lia. Ah, ei. O le mea o le lia e se'i mai fafo na gulu lea ia. Tilotilo i le pepa faaipoipo. Tilotilo i le pepa faaipoipo. O ai Ame? Amelia Lele. O lou igoa Patekema. O le mea lea le vevesi ai o le le maua lou igoa. A mea la le maua ai fua lou gutu, o lou gutu lava lea na ta nonofo ao. Ai, le pepa faaipoipo lea ou te fai atu ai. Ia o lou kinaga le pepa faaipoipo na e saini ai ma e aitu i luma o le faafeagaiga. Au, a aitu. Ai, Amelia Lusia. O lou middle name lea. O Ame o a o le igoa na o lou kina. Lusia. O Lia. E te le i foi i luma o Lia ma e. Mo ia no i ai. Ae tulaga lena, a ua lelei. E i ai se taimi tatou e talanoa lelei,